Aslan Hatun, oban hainlerden temizlenene kadar sen de Kaya Obası'nda anamla Halime Sultan'ın yanında olasın. Bunlar da Çavdar Obası'nın hainlerden kurtulduğunu, bizim de cenge gittiğimizi bilsinler. Artık bey de muhasara için obada kalan alpleri göndersin. Emredersin Ertuğrul Bey. Gazanız mübarek olsun. Eyvallah Aslan Hatun. Amin. Haydi Turgut Bey. Efendim, Titan'dan hala haber gelmedi. Bu durum beni biraz endişelendiriyor. Titan çok büyük bir şövalyedir Kostas. Aldığı görevi mutlaka yerine getirir. Hiçbir şey Ertuğrul'u onun elinden kurtaramaz. Gizli geçidin öğrenilmemesi için gece gelecektir ama yakında güvercinle zafer haberi elimizde olur. Hepimiz heyecanla gelecek müjdeler haberi bekliyoruz efendim. Yine de tedbiri elinden bırakma Kostas. Unutma, bu kale Karaşehir'in kalbidir. Bu kaleye gelecek herhangi bir zarar Karaşehir'in düşmesi demektir. Surlardaki adam sayısını 2 katına çıkar. Kapıları da demir sürgülerle destekleyin. Emredersiniz efendim. Maria. Niye odandan çıktın? Doktor dinlenmeni söylemişti. Endişelenmeyin efendim. Yaram iyileşti. Kendimi çok iyi hissediyorum. Sizin için her fırsatta dua ediyorum. Umarım uğraşlarınızın sonucunu zaferle alırsınız. Merak etme Maria. Zafer bizim olacak. Ertuğrul'un sonu geldi. Seni yaralayan, kaleme saldıran o barbar Türk belasını bulacak. Ertuğrul bugün ölecek. Nasıl? Latinlerin dediği gibi. Auribus teneolupum. Ertuğrul bu kez sert kayaya çarptı Maria. Hem de öyle bir kaya ki hem uç beyliği hem Türk ovaları paramparça olacak. O zaman göreceksin nasıl olduğunu. Şimdi odana getir ve dinlen. Bu gece zaferi seninle kutlayacağım.
peşine gidin. Ölü ya da diri yakalayın. Kaya haber uçurmasına mani olun. Hadi. Evvela şu kaleyi fethedelim. Attığım ok seni öldürmezse elbet yine ölümün bizim elimizden olacak.
Binlerce şükür. Sağ olasın Halime Hatun. Ertuğrul Bey hazır gibi yetişti. Allah ondan razı olsun. İnşallah bu şehirde hayırlara vesile olur Aslan Hatun. İnşallah, inşallah, inşallah. Ertuğrul Bey Alplerle birlikte Karacahisar Kalesi'ne doğru dolu dizgin gitmekteler. Artuk Bey, Ertuğrul Bey obada kalan Alpleri muhasaraya göndermeni buyurdu. Buyruk beyimindir. O vakit obada bize daha çok vazife düşer. Hafsa kızım, Buyur Haymana. hatunlara haber edesin. Tezerler otağa gelsinler. Obamızın nizamı ve emniyeti için onlara yeni vazifeler vereceğim. Emrin olur. Ben de Alpleri muhasaraya göndereyim. Müsaadenle Halime Hatun. Müsaade senedir Artuk Bey. Hoş geldin Ertuğrul Bey. Hoş gördük hatsız. Hayırlı haberle geldin inşallah. Hainler hak ettiklerini buldu hatsız. Bahadır da oğlu da ettiklerinin bedelini ödedi. Eyvallah Ertuğrul Bey. Biz burada seni beklerken Titan'la 3 adamı geldi. Onları pusuya düşürdük. Titan kaçtı. Lakin onu okla vurdum. Buradaki vazifem daha mühim olduğu için peşinden gitmedim. Her ihtimale karşı 2 Alp'i peşinden gönderdim. İyi etmişsin hatsız. Kaleyi düşürünce hepsinin kellesi düşmüş olacak. İnşallah. Gizli geçidi bulduk evvelallah. Ares gayrı kafesteki avıdır bizim için. Turgut, yolları tutan beylere haber edesin. Biz kaleye sancağımızı dikene dek hiç kimse yerinden ayrılmaz. Emniyeti sıkı tutsunlar. Buyurun senin beyim. Ares'in dışarıyla tek bağlantısı bu geçittir. Bu geçitten geçişler muhakkak ki gece yapılmaktadır. Titan tuzaktan eli boş dönmese muhakkak ki gece dönecekti. Ares de indi onun gece döneceğini bekler. Biz ne yapacağız beyim? Ares Titan'dan benim ölüm haberimi beklemektedir. Biz de onları benim öldüğüme ikna edeceğiz. Evvela kaleye benim ölüm haberimi göndereceğiz. Lakin beyim, kalenin bütün kapıları kapalıyken içeri nasıl gireceğiz? Bulacağız bir yolunu Turgut, bulacağız. Beyim. Titan soysuzu buraya geldiği vakit bu güvercin kafesini bulduk. Eyvallah hatsız. Bacılar. Beylerimiz, alplerimiz topyekün muhasaradadır. Gayrı bu vakitten itibaren biz de talimlere ve nöbetlere başlayacağız. Talimleri Halime Hatun ve Aslan Hatun idare edecekler. Emrin olur ana. Emrin olur Hayme ana. Bilhassa genç kızlarımızın üstüne düşesiniz. Unutmayın, ağaç yaşken eğilir. Kilimhaneyi, merhemleri ve azıkları Hafsa Hatun teftiş edecek. Devamlı malumat isterim. Emrin olur Hayme ana. Saray Hatun. Nöbet tutacak hatunlardan sen mesulsün. Genç kızlarımızdan cevval olanları seçesin. Gece ve gündüz teftiş ve malumat isterim. Emrin olur Hayme ana. Bacılar, gayrı obamız da ocağımız da önce Allah'a sonra bize emanettir. Cenk bitene kadar pusatla yatıp pusatla kalkacağız. Hadi bakalım, herkes vazifesinin başına. Madem Titan böyle haber gönderilmiş, o vakit biz de öyle yapacağız. Tez Ares'e Titan'ın dilinden bir mektup yazasın. Ertuğrul ve Alplerinin tuzakta öldüğünü, Çavdar Obası'nın akıbetini öğrenip gece gizlice kaleye gireceğini yazasın.
Merak etmeyesin beyim. Bu mektubu Ares'e gönderdikten sonra kalenin civarındaki alpler geri çekilsinler. Bunu gören Ares iyice rehavete kapılıp gaflete düşecektir. Biz de Titan ve askerlerinin kılığında kaleye gireceğiz. Ares'in bulunduğu iç kale, Karacahisar'ın kalbidir. Taarruzu iç kaleye yapacağız. Orayı ele geçirdiğimiz vakit Karacahisar kalesi de düşecektir. Evvela geçidin içindeki askerleri aklayacağız. Lakin bunu sessizce yapacağız ki geçidin diğer tarafındaki askerler bunu öğrenmemeli. Aksi halde Karacahisar'ın diğer tarafındaki geçit kapanır. Beyim, senin ölmediğini görünce böyle kanlı canlı Azrail gibi dikildiğinde Ares'in yüzünü görmek isterim. Kaleye girdiğimizde hep birlikte doya doya izleriz Bamsı. İnşallah beyim, inşallah. Kaleye girdiğimizde evvela okçuların temizlenmesi icap eder. Bu vazife senindir Bamsı. Buyur senin de beyim. Rabbim bize fetih yolunu açıp bu toprakları cennet kılmayı nasip etsin inşallah. Amin. Bamsı buraya en iyi alplerinden birkaçını bırakasın. Geçitten gözlerini ayırmasınlar. Biz de alplerle birlikte gidip namaz kılıp fetih yolunun açılması için Rabbimize dua edelim. Emin olur beyim. Haydi. Efendim, askerler sabırsızlıkla Titan'ın getireceği haberi bekliyor. Ertuğrul'un ölümü bizler için savunmanın bitip saldırının başladığı an olacak. Ertuğrul'un ölümüyle şaşkına dönen çaresiz ve öfkeli Türklerin üzerine saldıracağız. Topraklarımızı asla bu barbarlara bırakmayacağımızı göstereceğiz. Efendim, Ertuğrul'un ölümünden sonraki hedefimiz nedir? Kanlı Pazar'ı alacağız. Önce mancınıkların yanması ve Alplerin ölümü. Sonra Ertuğrul'un ölümü. Üzerine Hanlı Pazar'ı ellerinden almamız Türkleri perişan edecek. Titan ve kahraman şövalyelerimiz döndükten sonra sıra bize gelecek. Hanlı Pazar'ı alacağız. Allahu Ekber. Semi Allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ım. Bizler senin rızan için cihanda adaleti hakim kılmak üzere yola çıktık. Bizleri muzaffer eyle ya Rabbi. Amin. Bizi zalimlere mağlup, mazlumlara mahcup eyleme ya Rabbi. Amin. Yel ayaklı atlarımızın nalları sürçmesin ya Rabbi. Amin. Sağlı gök pusatlarımız kertilmesin ya Rabbi. Amin. İmanımız kat kat zırhımız olsun ya Rabbi. Amin. Dualarımızı adı görklü Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Amin. El Fatiha. Allah kabul etsin.
Yüce Tanrım, kutsal imparatorluğumuzu ve topraklarımızı korumak için canlarını feda etmeye hazır olan bu askerlerini koru. Türkleri yok etmemiz için bizden yardımını esirgeme. Amen. Şövalyelerim, Karacahisar'ın cesur askerleri, hepiniz Baba, Oğul ve Kutsal Ruh tarafından kutsanmış cesur kahraman askerlersiniz. Bugün bir kahramanlık daha yaparak Ertuğrul'u yok edeceğiz. Sonra da Allıpazar'ı ele geçirip Türklere ölümcül darbeyi vuracağız. Ve hep beraber Türklere ölüm diye haykıracağız. Türklerin akan kanından zaferimiz yükselecek. Yaşasın kutsal imparatorluğumuz. Efendim, güvercine haber var. Kimden gelmiş efendim? Titan. Ertuğrul'u öldürmüş Kostas. Ertuğrul öldü! Türkler geri çekiliyor. Gel Kostas. Bunu kendi gözümle görmek isterim. Şuraya bak Kostas. Beyleri öldüğü için geri çekiliyor. Tanrım sana çok şükür. Sen yine büyük iş başardın efendim. Belki bu akşam Sertuğrul'un kellesini getirir. Titan Çavdar Ovası'na gittiğini yazmış. Orada Bahadır'la görüşecek. Sonra gece kaleye gelecek. Kahraman şövalye Titan Ertuğrul'u öldürdü. Türkler artık başsız kaldı. Şimdi zaferimiz çok daha kolay ve çok daha kanlı olacak.
ziyafet. Şövalye Titan'ı güzel bir ziyafetle karşılayalım. Şövalyeler de doyasıya eğlensin. Emredersiniz efendim. Sonra da bu kaleden çıkıp kanadı kırık Türklerin teker teker kafasını kopartırız. Alplerim, aslanlarım, yiğitlerim, kardeşlerim, yüreğimizde kor gibi iman, damarlarımızda bu şerefli kan olduğu sürece, değil karşımıza taştan surlar, sıra dağlar çekseler de, yine de göğsümüzle parçalar geçeriz. Gün bugündür. Gayrı Allah Allah sesleriyle yer gök sarsılacak. İntikamla bilenen gök pusatlarımız düşmanın böğrüne girecek. Öyle bir kuvvetle vuracağız ki kılıçlarımızın şakırtısı Nikea'da ve dahi Konstantiniye'de çınlayacak. Şer yuvası düşmana mezar olsun. Kılıcımız keskin, gazamız mübarek, nihayeti zafer olsun. Allahu Ekber! Kardeşimden ye Akdolgalım. Akdolgalım. Sana söz verdiğim gibi düşmanın bağrına yıldırım gibi çökme vakti gelmiştir.
öğrencisiniz. İleride hepiniz bacılar başı da olacaksınız. Hadi bakalım. Beyim, nihayet Karacahisar Kalesi'nin fethi vakti gelmiştir. Sen bizi buraya gaza için getirmesen, bu şerefe nail olamazdık. Allah senden razı olsun. Allah sizden razı olsun kardeşim. Biz bir çınarız. Ben çınarın gövdesiysem sizler de dallarısınız. Bizim can suyumuz da imanımızdır. Bizi diri tutan, buraya kadar getiren imanımızdır. Çınar dedin de beraberce diktiğimiz çınar fidanı hatırıma geldi. Yarabbi, bu çınar dallarıyla tüm cihanı kucaklasın. Köklerini toprağa salsın. Salsın ki neslimiz senin yolunda adaletini ve merhametini tüm cihana yaysın. Bu uğurda bu çınarın kaderi bizim de kaderimiz olsun. Amin. Çınarı diktiğimiz vakit dalları tüm cihanı sarsın demiştin. Ağlat'tan, Asimler'den, Halep'ten geldik. Bizans hududuna kadar dayandık. Zannetmeyin ki bizi hudutlar zapt edebilir. Ona ne şüphe beyim, ona ne şüphe. Olayken o meslelerine hepimiz oba etrafında avlanırdık da sen obanın düşmanın yurdundaki av yerlerine tepelerine giderdin. Daha o vakitten belliydi sana hudutların yetmeyeceği. Eyvallah kardeşim. Lakin bu yabanın avlağında av etmeye benzemez. Bu indiye dek gireceğimiz en çetin cenktir. Bu cenkle yalnız Karacahisar'ın değil, Allah'ın izniyle diğer yurtların kapıları açılacaktır bize. İnşallah beyim.
zafer gününü yaşattığın için sana minnettar. Maria. Bu sesler ne Ares? Sana söylemiştim Maria. Zafer benim olacak demiştim. Ertuğrul öldü. Kardeşinin intikamını aldım. Bu duyduğun sesler Titan ve Zafer'im için düzenlediğim şölenin sesleri Maria. Hadi hazırlan. Sen de gel. Ne var, niye ağlıyorsun? Sevinçten. Bugün sizin zafer gününüz. Hadi Maria. Hazırlan. Şölene sen de geleceksin. Bu gece herkesin içinde karım olacağını ilan edeceğim.
gelmedik ustas. Efendim, onun ne kadar tedbirli olduğunu siz benden çok daha iyi biliyorsunuz. Geçidin yerini öğrenmelerini istemez. Türkler ne kadar kuşatmayı kaldırmış olsalar da devir elden bırakmıyorlar. Doğru söylüyorsun Kostas. Daha çok şarap dağıt. Bugün bizim zafer günümüz. Efendim, Arya ve sizin yeriniz hazır. Buyurun. Bu sesler avludan gelir Ertuğrul Bey. Titan'ın zaferine yapıyorlar. Soysuz ikinci kez senin ölümünü kutlar beyim. İyi bilsinler beyim, iyi bilsinler. Biz bu satlarımızla onları çatlatıp patlatana kadar iyi bilsinler. Sen önden tez avluya gidesin. Titan'ın askerleriyle gelişini muştulayasın. Bizi hak ettiğimiz gibi karşılasınlar. Buyruk senindir beyim. Gün tetik gündür kardeşler. Yiğitlerim, Allah yüreğimizden imanımızı, bileğimizden gücümüzü eksiltmesin. Haydi. Ares, seni kendi ellerimle öldüreceğim. Kardeşimin intikamını alacağım senden. Ustas, Arya hala gelmedi. Hemen bir asker gönderiyorum. Büyük Titan ve kahraman askerlerimiz geliyor. Titan geliyor. Büyük Titan ve kahraman askerlerimiz geliyor. Tanrı'ya şükür. Titan ve kahraman askerlerimiz geliyor. Kahraman Titan ve askerlerimiz için layıkıyla bir karşılama yapalım. Emredersiniz efendim.
sadece benim değil, bütün imparatorluğumuzun minnetini kazandı. Sevgili